Maupay ang Happy New Year! Kabugtuan ko ninakan Kristo, yan ang adlaw, insa sa urong naton, ang solemnidad, ang pagkairuyan Diyos, ang mahal nga Birhen Maria. Sugat, gihapon nga kita, nagtikang o nagtitikang ang siyaan nga adlaw ang bago nga tuig. Sugat-sugat gihapon nga aton iniya na nga tuig giniintriga, igintatapon under the protection ang mahal nga Birhen Maria, ang pagkairoy niya o pagkairoy ang aton manunubos. Sa pagtutuan ko nila kang Kristo, San Lucas nga Evangelista, tininin Evangelyo, impamalandong kaupay, ang halaron naton o hinaron naton nga debosyon, nga daan pagkairoy o eroyhan Diyos, ang mahal na Birhen Maria. Kay para kan San Lucas, bidaninig Evangelyo, ang pagkairoyhan Diyos sa mahal na Birhen Maria, dako ang iya papel ang katalwasan at tao. Gindara ni Maria, ginpaymugso ang mahal na Birhen Maria, ang tag-iya ang dinamuhi ang aton manunubos. Salin pa man kabugtuan ko nila kang Kristo, diga ihapon at panahon ng Pentecostes, ang pagibugso, ang simbahan, Katoliko, igimpahayag ihapon, pinahagin Espiritu Santo, ang papel o presensya, ang mahal na Birhen Maria, at iyang pagkairoy at simbahan. Mother of God, Mother of Jesus. Ini nga duha ka bukang binakang Kristo. Ini nga duha ka titulo, Mother of the Incarnate God and Mother of the Church or Mother of the Community of Disciples, nagumaninig ang mahal nga Birhen Maria. Gapon ni Kristo na tao, pero kaanyos na naglabay, 2,000 sobra lang ang naglabay, ipakatao ko nato ni Kristo, aatong kasing-kasing, aatong ataw-ataw na buhat, aatong relasyon ng Diyos, relasyon nga ito ang atong tao. Amen. Had confraternity and the Assumption of the Blessed Virgin Mary, our patrona, and at an outgoing hermana, among Mrs. Aleda Moron Afable, o gan aton incoming hermana, yan ang atuig, Himam Marion Moya Rabino. Karawata, ang dako nga paghinangop, ini nga estandarte o imahin, tigaman han imo pagkarawat, han mahal nga Birhen, han Nuestra Señora de la Asunción, naluhod ha imo atubangan, yung panginyupuhan imo panabang,
Inahalad ko ang bugos ko nga kalugaringon, ikaw na ang pagtaghiha akong tigayon. Nangangamuyo ako han imo kusog ug panabang, base makagtuman ako han mga katungdanan, han pagpangudli niya amon parokya. An aton sunod nga confraternity, an mahal nga Senyor Santo Niño. An aton outgoing hermano, yung Mr. Andrew Dominic Parilla. Ang kakarawton hini an aton incoming hermano yan ang atuig 2026 nira Mr. Paul Sander Y. Villegas and Mr. Liam Austin James V. Yaranon. Kinakarawat ko habugos nga kasing-kasing. Di sa santusi nga amay, ako hi Paul Sander Villegas ug hi Liam Austin James Yaranon. Bisan ako kundiri takos, naluhod ha imo atubangan hid panginyo ko han imo panabang, ini ihinahalad ko ang bugos ko nga kalugaringon. Ang masunod na confraternity, Our Lady of Lourdes. An aton outgoing hermana, Trisha and Bianca Morabe. Kakarawato nini in behalf had confraternity of Our Lady of Lourdes. Kinakarawat ko habugos nga kasing-kasing. Di sa santusi nga amay, ako hi Jocelyn Gobensyong Garcia, hangaran han amon Cofradia han Lourdes. Bisan ako kundiri tapos, naluhod ha imo atubangan. Himpanguyuk mo han imo panabang, inihahalad ko ang bugos ko nga kalugaringon. An aton masunod nga confraternity, an Saint Joseph the husband of Mary. An aton outgoing hermano, hi Engineer Cesar Rona and family. Nganan aton incoming hermano yan ang atuig 2026, hi Mr. Buenaventura Cinco and family. Gisa santusi nga amay, ako hi Buenaventura Cinco, bisan ako kundiri takos, naluhod ha imo atubangan hin panginyo ko han imo panabang. Ihinahalad ko ang bugos ko nga kalugaringon. An aton masunod nga confraternity, an Saint Vincent Ferrer. An aton outgoing hermano year 2025, hi Engineer Felix Bacus. Ngayon aton incoming hermano 2026, hi Brother Filomeno Fuentes. Gisa santusi nga amay, ako hi Filomeno Fuentes, bisan ako kundiri takos, naluhod ako himo atubangan hin panginyo ko hanimo panabang, inihahalad ko ang akong bugos ko nga kalugaringon. An aton masunod nga confraternity, an Saint Joseph the Worker. An aton outgoing hermano year 2025, hi Mr. Arnel de Bayra. Nganan aton incoming hermano 2026, kakarawton han aton confraternity. Tagal natin yung makusog na pakpak ang aton outgoing, incoming hermano and bukos na confraternity and Saint Isidore the Laborer. Ang aton sunod na confraternity and Saint Anthony of Padua. Ang aton outgoing hermano year 2025, ang aton PPC, PFC, care of Mrs. Mabel Bajon. And ang aton incoming hermana year 2026, Mrs. Angelina Cesar. Bisa santusi nga amay, ako hi Angelina in Cesar, bisan ako kundiri tapos, naluhod ha imo atubangan, hin panginyo ko, ang imo panabang, inahagat ko ang bugos ko nga kalugarin. Ang aton masunod nga confraternity, ang Most Sacred Heart of Jesus. Ang aton outgoing hermano han year 2025, ni Mr. Christian Paulo Cañas. Ang aton incoming hermano yan ang atuig, ni Mr. Antonio Martinez. Sa santusi nga amay, ako hi Antonio Martinez Jr. Bisan ako kundiri takos, naluhod ha imo atubangan, hin panginyo ko han imo panabang, ihinahalad ko ang bugos ko nga kalugaringon. Ang masunod na confraternity and Mother of Perpetual Help. Ang aton outgoing hermana,
Anaton confraternity and Mother Perpetual Help ug kakaraw nini nan aton incoming hermana Ma'am Annie Cumpio Rafon. Gisasantusi nga amay, ako, Teresa Compio, in behalf ni Annie Compio Rafon, bisan ako kung diri takos, naluhod hay mo atubangan, in paninyo ko hanimo panabang, hinahalad ko ang bugos ko nga kasing kalugarinon. Ang masunod na confraternity, Our Lady of Mount Carmel. Anaton outgoing hermana, si Dr. John Lee Pedad Donya, ug kakarawaton inihan aton incoming hermana yan nga tuig ni Attorney Christine May Villablanca. Gisasantusi nga amay, ako hi Christine May Novilla Villablanca, bisan ako diri tapos, naluhod ha imo atubangan, himpanginiupuhan imo panabang, inahalad ko ang bugos ko nga kalugarinon. An aton sunod na confraternity and Saints Joachim and Anne. An aton outgoing hermano year 2025 and cluster 4 an aton basic ecclesial community. An aton incoming hermano year 2026 an aton basic ecclesial community cluster 1 to 4 care of Mrs. Rowena Papiliero. Gisasantusi nga amay, ako Rowena Papiliero, bisan ako kundiri takos, naluhod ha imo atubangan, hinpaminyo ko hanimo panabang, hinahalad ko ang bugos ko nga kalugarinon. An aton sunod nga confraternity and Saint Rock the Healer. An aton outgoing hermanos year 2025 kira Mr. Tito, Darren, and Inar Modisto. An aton incoming hermano year 2026 ni Mr. Othniel Olino. Gisasantusi nga amay, ako ni Othniel Olino, bisan ako kung diri takos, naluhod ha imo atubangan ang panginyo ko ha imo panabang. Inihalad ko ang bugos ko nga kalugarinon, ikaw ang pagtag-iya ha akong tigang yana. Ang masunod na confraternity, an Immaculate Heart of Mary. An aton outgoing hermana, amo ang confraternity, han Immaculate Heart of Mary, ug kakarawaton ini nga nga tuig ang aton incoming hermana, Ma'am Yeda Yoshabel Monta. Gisasantusi nga amay, ako Giselle Kempis, bisan ako kung diri takos, naluhod ha imo atubangan hin pangulo, han imo panab. Inihalad ko ang bugos ko nga kalugarinon. Ang masunod na confraternity, amo ang La Niña Maria. Ang aton outgoing hermana, amo hira Gabriana Eliana 5 and Giliana Francesca 5. O kakarawaton ini ang aton incoming hermana, Piskit Alodia Aria Tizon Sai. Gisasantusi nga amay, ako hi Giselle Sai, bisan ako kung diri tapos naluhod ha imo atubangan, hinpagniupuhan imo panabang, hinahalad ko ang bugos ko nga kalugarinon. Ang masunod na confraternity, Our Lady of Sorrows. Ang aton outgoing hermana, si Dr. Abigail Flores, ug ang makarawat yan ang tuig ang aton incoming hermana ni Mrs. Rosalia Morabe. Gisasantusi nga amay, ako hi Marifen Morabe, in behalf kag Rosalia Morabe, bisan ako kung diri tapos, naluhod ha imo atubangan, himpanginyo ko han imo panabang, ihinahalad ko ang bugos ko nga kulgaroyon. An atong sunod na confraternity, ang Santo Padre Pio de Petrelsina. An aton outgoing hermano and hermana year 2025, kira Miss Maria Lea Mercado 5, Miss Maria Faith Camoro, and Mr. Jairus John Mendoza. Nagkakarawaton inihan aton incoming hermanas year 2026, nera Miss Cleophie Paz Bencila, Miss Marichu Bunao, and Mrs. Menchu Bencila Epi. Gisantusi nga amay, ako hi Marichu Bunao ng Piapan, Cleophie Paz Bencila, bisan ko ako diri takos, naluhod. Imo tubangan panginyo ko ang imo panabang, yahalad kang bugos ko nga kalugarinon.
An atong sunod nga confraternity ang San Lorenzo Ruiz de Manila. An atong outgoing hermano, the Honorable James Martin Mindigo, nga nagkakarawato ninihan atong incoming hermano year 2026 ni Engineer Felix Bacus. Gisasantusi nga may ako Felix Bacus, bisan ako kundi takos, naluhod ka imo atubangan, hinpainyo ko ang imo panabang. Inahalad ko ang bukos ko nga kalugarin. An atong sunod nga confraternity amo ang Saint Michael the Archangel. An atong outgoing hermano han year 2025, the Honorable Vice Mayor Archie Lawrence Kapunan. Nagkakarawato ninihan atong incoming hermano year 2026. Gisasantusi nga may mangaran ng kumpadilya han San Miguel Arcangel, ako hi Cesar Garcia, bisan ako kundi tapos, naluhod ha imo atubangan, hin panginyuko han imo panabang, inahalad ko ang bugos ko nga kalugarin. An atong sunod nga confraternity amo ang Saint Therese, the Little Child of Jesus. An atong outgoing hermano han year 2025, Hira Miss Chanel Antoinette Firmo and Miss Charmaine Ronil Firmo. Nagkakarawato nini ang atong incoming hermana, ang Miss Gian Quintana. Gisasantusi nga amay, ako hiarang siya maso, hangaran ni Gian Quintana. Bisan ako kung diri tapos, naluhod na imo atubangan, hinpanghinyo ko, han imo panabang. Nahalad ko ang bukos ko nga kalugarin. Ang atong sunod nga confraternity amo an Our Lady of the Most Holy Rosary. Ang atong outgoing hermana year 2025, Macrisini Victoria Barona Royeras Torrelans, na nagkakarawato ninihan aton incoming hermana year 2026 ni Dr. Annie Gobensyong Rona. Isasantusi nga amay, ako si Annie Gobensyong Rona, bisan ako kundi tapos, naluhod ha imo atubangan, hinpanginyuko han imo panabang, hinahalad ko ang bukos mo nga kalugarino. Ang atong sunod nga confraternity amo an Our Lady of Fatima. Ang atong outgoing hermana year 2025, ni Mrs. Hasmin U. Borja. Ang atong incoming hermana year 2026, ni Miss Ava Marvie Pates Florencio. Gisasantusi nga amay, ako si Ava Marvie Florendo. Bisan ako kundi tapos, naluhod ha imo atubangan, hinpanginyo ko han imo panabang. Inihalad ko ang bukos ko nga kalugarinon. Ang atong sunod nga confraternity amo ang San Pedro Calungsod. Ang atong outgoing hermano year 2025 amo ang Parish Catechist. Nga nagkakarawato hinihan atong incoming hermano year 2026 nira Ermil Milo A. Pilola and Maria Anjanette J. Baltazar Pilola. Isasantusi nga amay, ako ni Ermil Milo A. Pilola, bisan ako kundi tapos, naluhod ay atubangan ni pangyukuhan imo panaba. Inihalat ko ang bugos mo kalugarin. Ikaw na ang pagtakiya ha akong pinangyan na. Ang atong sunod na confraternity amo ang St. Jude Tadeus. Ang atong outgoing hermano year 2025, ni Mr. Attorney Alden Avestruz, and ang atong incoming hermano year 2026, amo ni Architect Michael Villero. Gisasantusi nga amay, ako ni Michael Villero, bisan ako kundi tapos, naluhod ha imo atubangan, hinpanginyuko han imo panabang, inihahalad ko ang bugos ko nga kalugaringon. Ang atong sunod na confraternity amo an Our Lady of Hope of Balong. Ang atong outgoing hermana year 2025 ni Honorable Mayor Maria Gina E. Narin. Ngayon atong incoming hermana year 2026 kaparawaton ninihan mga miyembro ng atong confraternity. Gisasantusi nga amay, ang konfradeyahan Our Lady of Hope, bisan kami dili takos,
naluhod kami ha imo atubangan, hinpanginyo po ha imo panabang. Ihinahalad namon ang amon bukos sa kalugaringon. Ang atong sunod na confraternity, amo an Our Lady of the Miraculous Medal. Ang atong outgoing Hermana Year 2025, amo ni Ma'am Imelda Diaz Tibayra. Ang atong incoming Hermana Year 2026, amo Hera Maria Eleanor C. Rante, Enriqueta C. Bordios, Evelina R. Cinco, and Emilda Blanco. Bisan ako hindi takos, naluhod ay imo atubangan. Ang Panginoon ko, ang imo panabang, hinahalad ko, habugos ko nga kasingkasin, kalugaringon. Ikaw lang ang pagtag-iya, haakon, tikang naman. Ang atong sunod na confraternity, amo an Immaculate Conception. Ang atong outgoing Hermana Year 2025, amo Miss Liza Marie Gubensiong Roa. Ang atong incoming Hermana Year 2026, amo Miss Lolly May B. Magdalaga. Isa santosin nga amay, ako Lolly May Velasco Magdalaga, bisan ako kundi ipos, naluhod ha imo atubangan, panguyo ko han imo panabang. Ihinahalad ko ang bugos ko na kalugaringon. Ang masunod na confraternity, Our Lady of Guadalupe. Ang aton outgoing Hermana, si Mrs. Imelda Gayon Moreno, ug kakarawaton inihan aton incoming Hermana, si Mrs. Larissa C. Dagalea. Bisa santusin nga amay, ako hinalisa kayo ni Dagalea, bisan ako kundi tapos, naluhod ay imo atubangan ng Panginoon ko, hani mo panabang. Inihahalad ko ang bugos ko nga kalugaringon. Ang masunod na confraternity, ang Nuestra Señora de Belen. Ang aton outgoing Hermana, si Mrs. Paterna Flores Yaranon. O kakarawaton inihan aton incoming Hermana, si Mrs. Dayan de Vera Dagsa and Mrs. Charissa de Vera Yosoya. Isa santusin nga amay, ako si Charissa de Vera Yosoya o Cassandra Dayan de Vera Dagsa. Bisan kami kundi takos, naluhod ha imo atubangan ng Panginoon han imo panabang. Inhahalad ko ang bukos ko nga kalugaringon. Ang aton masunod na confraternity, and Holy Family. Ang aton outgoing hermano, amera Mr. and Mrs. Joel Candela and children. O kakarawaton inihan aton incoming hermano, hira Mr. and Mrs. Felix Cayubit Jr. Gisa santos nga amay, ako Sheila Abanyo Cayubit ug ang akong pamilya, bisan ako diri tapos, naluhod imo atubangan ni Panginoon ko, han imo panabang. Inihalad ko ang bugos ko nga kalugaringon. Upay nga kulog, otro yung tanan, ang ngaran ng parokya, kaupod ko ang ating mga opisyalis sa libro, ang pastoral labi na, o ihapon ang finance, council, yung pagpasalamat na iyo, labi na nga dahan ato mga outgoing 2025 hermano-hermana. Dako kaupay sa upaman, ka-importante ha iyo, labi na ato magdamay na tuig, at yung pagpangulo mga kofradiya din ha parokya. Ngan best wishes liwat kadahan mga incoming 2026 hermano-hermana. Manginahon gihapon ako nga pinagihan patrono o patrona nga iyo yana ing karawat ng papanguluhan magiya ha iyo kinabuhi nga kadagan kamo permi di maupay nga panlawas agon magpadayon gihapon kita ing pagserbi nga dahan panon nga Dios. Damong salamat. Mopay nga Otto, Happy New Year! Damong salamat Otto.
Mother Mary, full of grace, guide us gently to His face. Through every beat our hearts ascend to Christ our Savior without end. Hail Mary's song, so pure, so sweet, lifts our spirits at your feet.